Агәаҭаратә усмҩаԥгатәқәа имҩаԥаҳгаз даҽазныкгьы иаҳнарбеит амҽхак нарҭбааны аусқәа шцо. Ҭоурыхтә хәҭа ҳҳәозар, аԥшаҳәа аҟны имҩаԥысуа аусқәа ари хаҭала арццакра аҭахуп ҳәа иазысԥхьаӡом, избан акәзар, ҭоурыхла иҳамоу алшара ҳхы иархәаны, ҳара ҳархеологцәа имҩаԥыргароуп иара анаука иаҵанакуа аусмҩаԥгатәқәа. Сгәы иаанагоит, уи аганахьала алшара раҳҭап, иара ахарџь иаҭахугьы азаҳԥшаауеит, ас еиԥш иҟоу аусқәа амҩаԥгаразы. Егьырҭ ахәҭақәа рҿы ҳахәаԥшуазар, аусқәа ишаамҭану еиԥш амҩаԥысра иаҿуп. Абыржәы иаҳбо ахәҭа зегь реиҳаӡа, ус иуҳәозар, аԥыжәара амоуп, Татарстан Ареспублика ахаҭарнакцәа еиҿыркаауа аԥшаҳәа ахәҭаҿы аусқәа даара ибзиаӡаны ицоит, иара иахәҭоу хықәкыла аамҭагьы рҽаҭагӡаны иҟоуп. Апроблемақәа ҳазхьымӡо аусқәа ыҟоуп, сгәы иаанагоит, ас еиԥш аицәажәара мҩаԥганы аусқәа џьара-џьара иҳарццакп ҳәа. Хықәкыла уахәаԥшуазар, ари ҭоурыхла даара акрызҵазкуа усуп. Аҟәа аҳҭнықалақь Аԥсны бзиа еицырбо, ҳара ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа, асасцәа иаҳзаауа, рыԥсы хыршьо аԥшаҳәа аҭыԥ аиҿкаара акыр иаԥсоуп, акыр ҳара атуризм аганахьалагьы алшара ҳанаҭоит.